Huria ni Tuhan na huahulungi hami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tapasada roha do pikirata dinalahu tumangin hata ni Tuhan tamartangnya kita. Dameni debata na sumurung sian salu na roha. Imana mangaramoti ate-ate roha do pikramuna di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Huria ni debata hata ni Tuhan na tolhas tuhita di bagasan tikyo dienek maisan buku panurirang Hesekiel biddu tuluplopat mamuka maisyan ayat 10 sada masoh maisa tuaya 10 onom asa tajaha odo hata ni Tuhatta ay songono do hata ni Tuhan Jehovah idama au apala au sadiri uso-uso sugo di biru-biruku jalaluluaku nasida songon pangalului ni parmahan di punguanna di ari uju di tonga-tonga ni biruna akan nama pari ibana suang songoni au mengalului biru-biruku sogot jala paluaku nasida sian salu inganan parserahan nasidai uju di ari obun doho haulomon maripotipot jala au manogiun nasida ruar sian akka bangso do papunguhon nasida sian akka luat asa hubuan nasida mulak tu tano nasidai laos au marmahan nasida di atas nyakka dulu Israel di bagasan akarura do di bagasan salut parmiano di tanoon di japalan apalan nalomak au marmahan nasida jala di atas dulu akan natibo di Israel parudaman nasida di sima mangulon nasida di parudaman nadinggan jala japalan apalan nalomak japalan di atasnya kaduluk ni Israel au sadiri mamarmahan biru-biruku jala au paulun nasida ninna Tuhan Jehovah luluakku ma namagoi jala mulak bonokku na tardepari jala lilitakku do nama bugangi jala perguguakku do na marsahiti alai anggo na mokmoki do nagugui siapunokku do au sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum ido yang gusahana dihita salu nakadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus di zaman sisonarion gudang do di tonga-tonga ni parnguluta kecewa tu akaparmahan isarana ruas kecewa ima tu padita ruas kecewa ima tu situa suang songoni mungkin situa tu padita molo disyukur bahasa kecewa gudang ragamna adong doon na kecewa ala dang tikos ima paditai manang dang tikos ima situai adong do musen na kecewa ala dang boy diatur paditai dang boy diatur situai kecewa ibana nah amanginang na hinalonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus suang songonido diturpu jamita na tolhas di tongat-tongat tadi apala partikyan di bereng debatado pangalaho ni bangsonay naung tarbuang nasida alanya kahatak kongon na gabi hatoban nasida di sada bangso si pelebegu na sumanada debata ima gabi bangso halak Babel na diigil debata ikos sadanya bangsoy akapartogi na tarbuangi di patuduh mana partogi nasida
Jialah aka malim di patuduhan masa sitong na hamalimon na. Aka partogin na tarbuang, aka malim na tarbuang, diigil debatado na sidado gabe parmahan, di tonga-tonga ni bangso na marsitaw noni. Asa unang lamtabas si taon ni bangsoy. Ale justru manginang, aka parmahan na pinilit ni debata aka partogi, dang mangorui si taon ni bangsoy na sida, justru mana baik, dan gawe parmahan na si tong na sida, justru di papusa-pusa na sida sa bangsona. Mamereng saluhu nai di lehod debatama manang di paboto debatama tu bangsoy marhite-hite panurang Hesekiel taringok na nang pamasan ni debata. Akhirnya apa? Akhirnya Allah mau mengambil alih semuanya. Di paboto debatama nekon ibana magabi parmaha di tonga-tonga ni bangsona na tarbuangi. Neko togon nama bangsonai, neko paula nama bangsonai akan na parseraki na neng pasadaon na. Salu na di patupa debata di siala asi de toholong ni rohani debata. Dan di pasobu debata bangsone marsi tauno. Nanang togoni debata do nasida tu aka pajapalan na lomak. Nanang linggoman ni debata do nasida. Nanang paulakon ni debata do bangsoy. Jalanan ng baynon ni debata do bangsoy marsonang-sonang. Debata do natotong maparmahab bangsoy. Nang pe bangsoy di bagasan si taunon. Ale totong saya di permahan manang saya di permudu-mudu debatado bangsonay. Didok debatama tu bangsoy marhite-hite panurang Hesekiel. Luluak kuma namagui jala mulak buanok kuma natardepari jala lilitak ku nama bugangi jala pergogook kudo namarsahiti ale anggo namok moki do nagugui siaponok kudo au sendiri tahe marmahasa marhite-hite uhom. Amang inang nanolonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Luar biasa do pakorhon ni jamitaw sa sitong na di tonga-tonga ni parngolota. Porludo rajumata manginang dakolang bangso ni debata bangso Israel na diparmahani debata. Ale saat tu ngolutta di bagasan partikeno diparmahani debatado. Jala diboto debatado na marsahit tita. Hita do na mabugangi. Hita do na marsahiti. Hita do na tardepari. Jala hita do mungkin musen akan namomoki. Alena pasti neng takas di baboto debata las di bagasa si tau no pehita saya di permahad debata do kita di bagasa nakala si roha pehita setong do di permahad debata kita alena gabi suku-suku boha tutungoluton olo do hita mabay debata gabi permahad di tonga-tonga ni ngolutta jala marhite-hite turpu jamiton amanginang didok debata na marmahani bangsona nang didok tu itagaduk marsada-sada. Nunga di parmahani debata hita di patudo debata diri na parmana denggat marhite-hite Yesus Kristus. Mulut tajaha di buku di si Yohanes bidu 10. Yesus Kristus be di paboton ibana do parmana denggat. Jala di patudo debata do di hokop do hita di haolong hita. Dipelih diri na homokop pita. Asaga betu pajapalan na lomak do hita. Jale sudi akabugang ton alanya akadusak ton. Di pamahalong debata marhite-hite bugang na. Ganup ari ganup tikya manginang. Saya totong di parmahani debata do hita. Songo dia pe situasi ta. Songo dia pe parngolota. Saya totong manotong do debata ma parmahani hita. Na padua na manginang
marhita-hita jami taon nang dipayong tu hita ganuk marsada-sada. Buhado pangalahot tadung diparmahani di bata. Dung diparmahani di bata kita lemdinggad do kita. Amangin nang do hita di tonga-tonga di parngoluon non dang di bata nama parmahani hita. Dirita siya dongata parbinotoata. Alai marhite-hite jami taon masai dipangido di bata dio-dio di bata asa tapaluas diriton amanginang di parmahan di bata. Unang be di parmahan di dosa, unang be madiha gabi hatoban di dosa kita. Alai ikut tapaluas do dirita rumah tangga ta di parmahan di bata. Mulu tapaluas dirita do rumah tangga ta manginang di parmahan di bata. Dinggam masudena. Dinggado dapot ta. Dapot ta do las ni roha, dapot ta do hadamion, dapot ta do akka gajang di umur. Aleni kota dokum maganuk marsada-sada. Rumah tanggaku, hadir yakku, ikon ima debatado nama parmahan. Asa mulu debatado nama parmahan kita. Dan adong be ulaut tamanang pangalahota, maulan akadosa. Debatado nama parmahan kita. Manugihok kita tu bagasan hasit tonga do holong ni rohana do. Dada tu dosa. Naparpuli sahali manginang. Siatur pukon nang takas do di paingot di bata tu hita ganuk marsada-sada. Sude nang do kita halak na porsia nang ditobus di bagasan Yesus Kristus. Diigil di bata asa gabi parmahan. Tinomata manginang monotung pehita dang boy gabi parmahan tutorop halak. Pinomati tagabi parmahan di rumah tangga ta. Jadi amang inang sahalak ama iko gabi parmahan do di rumah tangga. Gabi ama si tiruan. Gabi ama na bertanggung jawab. Molo didokon di bagasan naka pasu-pasu pa rumah tangga. Iko pataridano dia maido bawa ido holong ni rohana. Songon holong ni Kristus. Berarti ditodo do sudena kita gabi parmahan di tonga-tonga ni humaliang di tonga-tonga rumah tangga tatalu mogi. Ale ni gabi parmahan na dinggam kita. Mangulan akalo mo ni rohani di bata. Nakulang ama inape amanginang. Inape di ruhu-ruhu pa rumah tangga di do di si. Anggo ina di ikom marohan na labo. Ikon ima di bagasan hatumano. Tapatan na songon dia. Berarti ikom marpangalaho. Songon ima parmahan. Asa marhite-hite na gabi parmahan. Inay pe di tunga-tunga rumah tangga na marhite-hite pangalaho na. Lamaduma keluargay. Lam dapot ima akalas ni roha do hadamio. Anak ko pe, iko di parmahan matotong dirina. Hubar tulo mo ni rohani di bata. Taingok mamanginang. Monotung pehita. Dang buy. Maparmahan na asing. Pinomak diriton. Taparmahan. Pinomak diriton. Mangulaw na dinggan. Pinomak diriton amanginang. Olo di parmahani di bata. Pinomak diriton amanginang. Olo di togu-togu di bata. Asa gabidinggan akka parngulota tujuluan nyarion. Amen martangyang mahita. Ali di bata nami di bata Jehovah. Taruli rohami Tuhan marhiti-hiti hatam. Di paingoto hami asa gabi parmahan na dinggan na sitong di tonga-tonga ning ulo nami. Muliatin matuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amen.
Horas madihita damang dainang Tuhan mamasu-masu.